Ҳаҭыр дуӡӡа зқәу аԥсуа жәлар, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара. Шәгәы каршәны, шәхәыҷқәа рааӡарада уаҳа хьаа шәымамкәа Анцәа иҟаиҵааит. Наџьнатә аахыс ҳара иҳамоу атрадициақәа, аицхыраара, арыцҳаибашьара, аилибакаара ҳажәлар рҿы иҟалааит. Ушьҭарнахыс ҳнапы еикәыршаны, абри аибашьра ашьҭахь ҳанҩеиуа, ҳнапы еикәыршаны ҳаибабоит ҳәа шаҳҳәоз еиԥш, абас ҳнапы еикәыршаны, зегь ҳрыцҳаибашьаны, абри ашықәс иааиуа ҳхаҳгааит. Абзиарақәа ҟалааит Аԥсынра, ацәгьарақәа ирбахьоу сыжәлар ирызхазааит. Абзиара наӡаны ишәбааит, шәгәы бзиа, шәхы бзиа, шәхәыҷқәа рааӡарада ус шәамамкәа Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсуа ҵарауаа, Аԥсуа институт аусзуҩцәа, ауниверситет, егьыс жәпакы, ҳаинститутқәа зегьы рҿы аус зуа, шәгәы каршәны, шәнапы иану аусқәа рымҩаԥгарада хьаа шәмоуааит, ҽаанбзиала.